Tuni Thalam tarik 18, kum 2024. Chi Gangpijang ahin, chilang hi Saikul, chilang thanglam mai chi Sulephai, Janphai, Imphal hi just 26, 27 kilometers bep ahi. Hiche lai lou mun hi February last, March first week in double cropping ana kibol in, second cropping hi July last lam in chang akithen. Ahi chu second cropping ding hi phuto ding ana kigong in ahile, lou hon abot ding mi kimu jou lou phat a chu gangchel in akithen ahile, phat hi ahung vai gei jep in, akimvel a hi adoh loi jong aum tan, hihen lang hijongle, chang hi ol ol in ahung kido in, tuhin ahung eng siu siu jeng in, ginchat umlou hel beh ahi tan ahi, hitia um ding hi. Tuni hin keiho Nazareth School hi frontline buffer zone a school um ahin, dei bangin chapang aum jou tapon. Hihen lang hijongle um kham kham hi, themjilna lampang a classroom a oja hon ahil keu u le hila. Apart from classroom a chu, lam chom chom a themjilna kamano uvin extracurricular activities ho, Inside North East noiya program um Lifeboat Club kiti. Hiche hin jong nasatah in eikithopi uvin, plus Alpha, Pathen thu lam in jong nasatah in eikithopi uvin, hiti chun keiho hi hahsa pumpum hijongle, Pathen mapuina jal in kamachal jing uvin. Chapang ho Pathen thu a umchan hoi, umchan pha ho akiseipeh toh kilhon in, natoh le natham lampang jong hi focus kabol uvin, chapang jouse hipon boarding a um ho, na akitoh toh kilhon in thu jong akiseipeh jin. Tuni a hi chang ham, chang ho hi aham kikhot ahi. Aham khot ti chu ipi ham, hampa dang dang um ho. A growth, akhan suboi thei ding, akaichom thei ding, hiche hi kiladoh pi ahin. Ipi bola hiche hi kiladoh ham, chang akhan theina ding ahi. Ahile, chang aham pa hi hoilai mun a tam ji ham itile. Tua hi tui, tunia na katoh ding jeh uva chu kalhalut ahin. Alhang lhona chu hiche lai lou hi kang lou ahi jeh hin tui aning jou pon. Tui aning jou behseh lou jeh ahi. Tui level pha jou lou. Tui in alhup lou. Adoh lai leiset ho ahin. Aham ho hampa chom chom ho hi akedoh nom jin. Hia chu chang aham hi khoh dehset ji ahi. Hiche hi chapang ho koma kiseipeh chu ahile, chang adam theina ding, akhan theina dinga tui kilha ning bang ahin. Ihinkho uva oja hen lang, nu le pa hen lang sanga lenin, iphatchomna dinga thu eiseipeh ho hi tui kilha lut tabang chu ahin. Ahinla, phailei lai, changkong laiya, tui vei thei lou, achung sangdoh lah ho chu hampa atamin, chang jong akhan asuboi jin. Hiche tabanga chu hinkhoa jong min eihilna ho, kilah them thei lou ho chu, tui in achap kha lou lai leiset toh chun katekah in, hiche leiset lah chun hampa ho keh nomin chang ho jong akhan ding dan bangin khansah jou louvin asuboi in. Hijeh chun seingai louna lungthim nei, nu le pa seingai lou, oja seingai lou ho chu phailei laiya tui kilha jongle tui in alhup lou, tui veina lou asang lai ho tabang. Hiche chu disobedience chun, seingai lou chun, hinkho hi nasatah a lhosamna lama pui thei ahi ti hi, chapang ho lungthim sunga jong kikhumpin, na mo toh toh hilouvin, na toh toh kilhona chu moral lesson jong kijil jia, chule mihem khat hina a chu lou lho natoh ho. Hiche lou laiya natong themsa khat cha umlou ahi. Classroom a lekha sim keu seh chu themjil ahipon, lou laiya natoh ding chang ham khot ding dan ho jong hi, mi kimkhat loi in hitia lheng jol jol a um in, chu jong chu natoh tho ahi. Jongle akhut nia manchah thei ding ti ho jong hi kihil a, hitia chu Ei, mihem khat hina a ding ding a thinglhang mite, lou lhona toh a hinkho mangte dinga chu natoh thei ding dan jong hi nasatah a kifocus ahi. Hiche hi tunia changham kakhutna chungchang uva phatchomna thei dinga kahin sei ahin, kasei bangin nitin hinkhoa, lhagao hinkhoa jong tahsa lam le lhagao lam hile changham kikhut tobanga ihinkhoa hi kikhut ding hi tampi um jing jing e. Lunggel phalou, kingainemna, kingaisetna, chunga lunglhai theilouna ho ti ho jong hi changham akhoh tobanga chu ihinkhoa koima mu louva, multhe thua imna ho hi lhagao a Calvary lunglha thisan a chu, hilai a hi hampa ho abonop theina dinga lou chom chom kikap banga chu Pakai Jesu Christa tahsanna vanga chu ihinkhoa ahoilou aphalou ho jouse jong hi, ei le in jong kilhongim thei ahi ti hi kahin seinom e. Kakipah e. Changlah a chi hampa chu hin jong ahung letdoh phat le mu tampi tah asepdoh a, chu hi alei lai a hi tampi tah ahung kehdoh kit ji ahi. Chi hi Mister Thangmang, Koireng pa hin, ban hi Daina, Phailengkot lanu ahin, Sahil Chauhan, Haokip kisoh ahitan ama hi. Neichingthem, Changnem a kona ahin ama hi. Tia hi student ho in. Thi, nilhah kah le pung 2 sung hi phat chomkhat khat ahi na katoh jiu ahin. La hi pari khat ahi e. Lou pari khat mun hi. Koi dang jong ngailou a chu keiho maman kilho diu. Hitia na katoh jiu a hi boarding a bu ho jong changtheng 50% pang jing a. Tia chu keiho mama hin kaneh u ahi.